Tosa na salamu dju yahanyu. Tsirenge fursa inu ye makati ndanu wayo, hauheya pvanu, ili rirongowe owafikiriyo pvanu rilashe combat. Wadwelewa ya ukaya pvanu on est toujours dans le combat. Sha on est toujours prudent. Affaire zindji ngazidjiriyo harumwa entsi inu. Affaire zindji ngazambwao harumwa ze réseaux sociaux, kapvatsi mndru risho rerongowa. Notsuka karidja djodjuwa rarongowa. Notsuka rihisa zo hamba. Sha on est toujours prudent. Parce que on se croit à nous-mêmes. Ndjadja pvanu, ndje nibwe madébat yaheze ndrongoo zilo harumwa ze réseaux sociaux, zontsi piya zambwao. Je m'en bats le cul. Tsidja pvanu, hasibabu nde publication inu, ukayao, tsudjuwa eka ngamdjo wona ndro. Publication ikayao ipublielwa ne page ya ACMC Mbeni. Voilà, fikira manga monao. Publication ya bali ya affaire ya viol collectif. Ikayao ibali ya wandru wararu. Nami kabla rani djarongowa pvanu, wandru wao wararu ngamwadjuo madzina. Je dis bien. Ngamwadjuo madzina. Sha mi tsi mkaribu mwao. Ngamwadjuo madzina. Sha mi tsido hadisi mi nao. Sha ngapvo ndrongoo. Ukayao owalio karibu no wandru wanu, ngwariconfirme yao. Yo nde mana pvoka wotsi heya pvanu leo. Handani nirongoze certaines pages za Facebook. Ikao wandzo wo wahali wahwandziha. Y compris nde page ya ACMC Mbeni inu. Na mwishiyo ndo namna ndrongowao. Ndjavumbuwa dzina la mndru. Ndjavumbuwa mdji. Tsivumbuwa page. Page pvo kayao ngiyo na wanadamu wendji waidjereo. Wendji swafi. Hama nde inu Comores Actualité ndrongoleyao pvanu. Hama nde Mwabantsi News na Correspondant pvanu. Yo ngiyo na wanadamu wendji wakao djuwa wandziha. Tsidja pvanu ndje ndrongoze certaines pages za Facebook. Surtout nde page ya ACMC inu pvo kayao, e page ya ACMC Mbeni, mongoni mwa ze page pvo kao zo upublier publication. Na tsena zo usisa haraka. Wapublier affaire ya viol contre une jeune femme de 27 ans que jusqu'à preuve de contraire, on ignore l'identité de cette jeune femme. C'est ça le problème. Yo nde problème ya mwando. E problème ya mwando, ndo ukaya, on dit toujours une jeune femme. Bese ngapvo pvahanu pvakaziwa âgée de 27 ans. On est d'accord. Pvanu viol contre une femme, yo ngiyo na qualité zindji. Hauka ngapvo viol conjugal, ngapvo viol moral, ngapvo viol physique. Izo piya izo viol. Harcèlement, menace, ngono, izo piya izo viol. Pvanu, eka ramba viol contre une femme, iyo tsi mpaka ndola ya, ani, mndru ya mrenga yalala naye. Non, ça on est d'accord. On peut faire de l'harcèlement devant une femme, ike viol. Mndru ngudjo djuwa yafanye menace devant une femme, ike viol. Ngasi d'accord kaya mwanamshe wa 27 ans afanyiliwa viol. Mais jusqu'à preuve de contraire, on ignore qui est cette femme. Qu'est-ce qu'on nous cache ? Parce que, normalement, eka ye hadisi inu ya kweli, yo ndiyo ya mwando. Ika ulazimu ye identité de la personne prétendue être violée, ika ulazimu ike le dzina ilo, wandru ngwalidjuwao. Parce que yamba ukaya ha porter plainte aux Comores, harudi ha porter plainte Farantsa. Apvo uwo, mwanadamu wokayao, ye franco-comorien, comorienne plutôt, parce que mwanamshe. Eka kweli woyi mwanamshe, ya existeo, franco-comorienne, ya porter plainte Comores, yarudi ya porter plainte Farantsa. Pourquoi mkasheo ye identité yahahe? Zabari wandru watsotsaha wamdjuwe. Zabari wandru watsohumvumbu. Zabari ye mwanamshe woyi yatso udjipvenu. Sha sur affaire viol sur une jeune femme de 27 ans. Pvanu hata une grande femme, une vieille femme de 50 ans peut être violée. Pvanu on n'est pas en question ya ukaya son âge, tsi djindri. Non, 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 non. Oui, oui, Mohamed Twahir, mwanamshe ngudjo djo ukana 27 ans ya violewa. Pvanu viol, tsi ndola yarengwa ye vierge. Viol, tsi nde mwanamshe ufanyiwa handani. Que ce soit ha nvuu au ha wema. Viol yo he ya qualité indji. Mwanamshe wa 27 ans ngudjo djo violewa. Djapvaka mwanamshe wa 50 ans ngudjo djo ufanyilwa violence. Pvanu on dit viol sur une femme. Yo c'est pas question ya ukaya halal, mndru haka handza halale naye ha nvuu. Ah, ah. Idjo kiri ke zinu menace. Idjo kiri ke inu harcèlement. E question kayitsi yapvo. E question, la page de HMC. Warenga pourquoi mwa cité e madzina yahe ma prétendant violeur. Mtso usisa le dzina lahe prétendue violeuse. Victime, plutôt. Samahani. Msisi les noms des soi-disant, des prétendants violeurs. Mais pourquoi mtso usisa ye nom yahe victime du viol? Son identité. Mprécisez-le, si elle a porté plainte aux Comores, on peut pas porter plainte sans nom. On doit savoir qui doit porter plainte. Yo ndiyo ya mwando. Mwamba ha porter plainte Farantsa. Mwamba ha porter plainte Farantsa. Là, ça montre que wo mndru ulo na double nationalité, c'est une franco-comorienne. Atso porter plainte Farantsa. On ignore son nom. S'il vous plaît. Ngarindjiyao harumwa ema prétendant violeur. Ngapvo secrétaire général du ministère de l'Aménagement, selon la page HMC, Saifuddin Mohamed. Ngapvo ministre actuel, l'actuel ministre wahe ministère, ah ouais, ouais, wahe ministère de l'Aménagement, Anfane Hamadi. Ngapvo l'ancien ministre de l'Aménagement, tsena, Afretani Youssouf. Donc, l'acte se retrouve au sein du ministère de l'Aménagement et du Territoire. De l'ancien ministre, de l'actuel ministre et du secrétaire général. Pourquoi ce ministère ? Suala ngariuzisao. Mwanamshe. Wallahi, filmu wiyo, mimi, jusqu'à présent, ngamdendzo swafi. Ngamina masuala mendji ngamdjuziso. Wallahi billahi tallahi l'azim. Pourquoi le ministère de l'Aménagement et du Territoire yatsondriho kaya iyo, iyo ndo, wani, l'ancien ministre, l'actuel ministre, le secrétaire général du ministère de l'Aménagement et du Territoire sont devenus les prétendants violeurs wahe mwanamshe woyi wa 27 ans. La jeune femme de 27 ans, ya porté plainte Komori na Farantsa. Mais jusqu'à preuve de contraire, on ignore son nom. Mndru naneleze. Nielewe swafi. Ngapvatsaho ndrongo hindri harumwa e ministère yinu. Mimi zo ndjuwa, ze page za Facebook. Sisi rilona ze page za Facebook. Mana ngamina page ya Comores Actualité, ngamina page ya Mwembatsi News. Tsina udja ndji écarter. Sisi rilo na ze page za Facebook. Ngasina mna terme pvoka wori hana ihwe tswani. Si handza ridjo amba si nde ra publier handani. Si handza ridjo hamba ukaya. Ah! ASMC le wamba ndrongo kadha ta kadha ta kadha. Comores Actualité le wamba ndrongo kadha ta kadha ta kadha. Mwembatsi News le, pvala mwono page mbe, Mwembatsi News. Wasisi dja, wasisi dja. Sha si kari mesurer ze conséquences. Ani hama, ngapvo wandru, watso udjua ye conséquence ya publication d'une mauvaise information. Pvanu ngapvo wandru kotsi ma journaliste walio na page, wazigéreo. Izo arizidjuao. Sha question ngaruzisao. Est-ce que ho mndru donner information non justifiée? Est-ce que ho mndru publier information ikao ye source ngiyo na doute? Ikao ye source ngiyo na doute. Est-ce que yo ngelekezao ye hazi? Yo ketsulekeza, yo ngemenyao. Donc, narisane riziye mbapvi. Narisane riziye mbapvi. Tsimwambiani, o wandru wasite wa harumwa affaire. Mndru ngudjo djuwa henda yatunde ndro. Mi wadjuwa madzina. Sha mi tsi mkaribu mwao. Mi wadjuwa madzina. Sha mi tsina mahadisi ndami nao. Yapvo ye affaire inu ndjahadisi hata mi namba mndru mdzima. Wala kapvatsi nga mdzima pvo na hana contact yangu ndami naye. Sha ngamina yakini ya ndrongo ndzima bahi. Ikao ye conscience yahangu ngenambiao. Si cette affaire est vraie, wallahi billahi tallahi l'adhimu, ye victime kadjadjo ka caché. Eka ye viol yandisa depuis l'ancien ministre, comme yahambwa pvanu. Yidje actuel ministre, yidje secrétaire général. Mais, yawe mwanamshe wa, hakaudaza hata leo yarongowe za bari. Eka ye ancien ministre, nde yamwandisa. Emana apvo eka rinu andza ritunde ndrwe hadisi. Apvo yo hadisi idjiriyo au sein du ministère. Apvo wo mdru ikao probable que nge ho ministère. Uka nde ancien ministre de l'aménagement. L'actuel ministre de l'aménagement. Le secrétaire général du ministère de l'aménagement. Apvo hadisi, yo idjiro ministère. Awo mdru koko aho ministère. Et si c'est vrai, za bari ndrini yatsoka udaza hata leo. Za bari, pourquoi? Si c'est vrai, mdru ya porter plainte Comores, harudi ya porter plainte Farantsa. Za bari ye mwanadamu wo yatso udjula hani hadzina. Ye identité yahe tso udjula. Narikerazi. Rirentsi hodo tsaha yudwa mba leo. Leo Comores Actualité mba handzi hadjau. Leo wala wandzi hadjau. Rihandza risalise wanadamu. Ngamina parole ya mdru mdzima, ikayao harongowa ndro wakati yakaunambia. Parce que tsuzisi hadisi. Hanamba uka ntsina uhani ya mwanadamu. Mais surtout, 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 quand il s'agit de l'ancien ministre, Afretani, et l'actuel ministre, Anfani, harumwa 100% ngam douter à 99%. Ya uka twabiya djizo kazidjalingana nao. Hamba ndro, katsina certitude. Hamba ngu douter à 99%. Ehe. Yeze hidja mwiso zidja zundru hukaya pvanu unu mnyanya, unu msasa. O wandru wanu, wenyu site wa pvanu wa porter plainte. Wanu ngwadjo ridambe wandru wanu ngwafungo wanu. Pvanu tsuka karitsushiya zindji. Tsuka karitsuona zindji. Sha si u éviter. Twabiya za kindru adingoni. Ho mdru ende a publier ndrongo pvo kaya wo mdru katsina source ilo sûre. Sha ri mdru ngutsoandza amba, ah, littéraire nde yahamba. Ah, Comores Actualité nde yasisa. Iyo kaitsulekeza. Iyo kaitsuendjeza. Par contre, ngaimenyao. Donc, mi ndjakadja pvanu ndje ncible wandru. Ndjaka udja pvanu ndje ndeye wandru, au nlapvize wandru. Tsika udja pvanu ndje nrongowe. Nambe karifanya attention. Parce que wandru wasitewa pvanu, ce sont des responsables. Hein ? Ce sont des responsables de famille. Deux, ce sont des responsables wahe ntsi yahatru. Yapvo ndrongoo mbili ngwaona droit ya udjidéfendre. Ngwadjidéfendre yo, ha upvama ze personnalités zahao devant leur famille. Ngwadjidéfendre yo, ha upvama ze personnalités zahao devant le pays. Ne ze responsabilités walo nazo. Donc, karisana radoka ma prudent, s'il vous plaît. Radoka ma conscient. Rarantsi omwandziho haraka. Rarantsi omrongo haraka. Ngamna kentsi nilinde ze commentaires za shimbwalambwa. Ze commentaires za shilaba. Ze commentaires nkali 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 za ho wendza ankili hunu duniani. Wadjona uka ngwauna ankili. Ba habari dje mndru ngena telefoni yahahe mndru ngudjo djo handzi hezo yandzao. Sha si opvanu razingara pvanu rizingara. Mimi, en tant que Mohamed Littéraire, ni aminio ze fikira zilo ne madhwamana walo ne daula inu leo. Yatrendelwa ni mheshimiwa Azali Assoumani. Yitrilwa omhono ne mwanama, mwandzani wangu, djana, leo, maudu. Nour El Fath, hafadhahullahu wa raahu wa tula umru. No wandru wawariye wandru wao, ze hidja, eka ipasa rirongowe ngaridjo urongowa. Halafu zinu ziwapasa. Epvenge, rika udja rirambe pvanu, ya ukaya namke madhwamana, mke ma prudent, mke ma conscient, mdjuwe izo mwambao, mdjuwe izo mwandzihao. Ze hidja mwiso mndru yadje ya assume. Ze hidja mwiso mndru yadje ya assume. Ba pvanu tsuka karitsuambilwa zindji, au karitsuishiya zindji, au karitsuona zindji. Sha karitsutsaha ridje rike wandru wa udjwambwa ngarisisiwa ono heziwa na udo uzisiwa epvala epvala. Izo ridjo ukaswiri ngaridjo hamba. Izo ridjo ukaswiri ngaridjo handziha. Rike ma conscient ridje ri assume. Hata mpaka ndayapvo, ndjaka udja nihaniye e secrétaire général wahe ministère de l'aménagement, ni l'actuel ministre, ni l'ancien ministre, ndjaka udja niwahaniye namba ndrongo tsoka uyontsi. Tsika udja nambe uka hewe, soyons prudents. Mndru atsitsopveza harenge dzina la mndru halisisi Facebook. Mndru atsitsopveza harenge historia halisisi Facebook. Ba mndru ngwandzo yadje yambwa yende yasisa handani. Na pvale hadisi ngedjo kadja ndo ka ula mnyanya, ula msasa. Tsina hamba ngwarongowao. Tsina hamba. Ayi, samahani. Enfin, wenge ministre de la justice. Samahani, baba la sikati dirwa. Pvala ye affaire yahe ministre de l'aménagement, yahe ancien ministre ne actuel secrétaire, tsikati diwaza uka pvanu, enfin, wende ulo ministre de la justice. Et ce qui est le pire, ilazimu yende yatunde yadjuwe plainte. Ye mndru yamporte plainte ho justice. Pvokaya wende ulo ministre. Yende yaone hoka inu affaire ya ndrabo hata kapvatsi plainte contre lui ya question de viol. Halafu yamporte plainte contre ye page ya SMC. Wandru warida djado amba pvala, pvala. Non, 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 non. Narisane rike ma prudent, rike ma conscient. Riamini, ridjuwe zo rendao, ridjuwe zo rambao. Tsimwamba nu kamna kentsi nilinde ze commentaires za shimbwalambwa. Ze commentaires za shindrwa dingoni. Ze commentaires za shimatsaha, mdjo dja nizo yapvo. Mndru kana urenge zo mimi nambao, mndru ngudjo renge surwa yahangu. Halafu wendji ngwadjo hamba, djana adje leo dje. Djana tsili maele. Leo tsili ndrovi. Subhanallah. Nkolinga wanadamu pvokaya weze ankili zahao ngizo maharoni hao, ngwazirwariyao. Amna linde ze commentaire zangu mi kapvatsi mndru djo nshangaza, udjo ndredjeza dingoni. Wasalimu, ngaridjo honana hosoni renda wo iho.